Illeq uani sapaatip akunnerani assigiinngitsunik sammisaqartitsiviulluni aallakaatinneqarpoq. Maanna sammeriikkagut erikkarluit isiginnaarneqarsinnaapput. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut, tassaasut ukiorpassuit qatserisartoq Gunnar Petersen, tarnimut katsorsaasunngorlaaq Ellen Magnussen tamassa. Qujan. Gunnar, qatserisartunngussaaneq imminut qanoq piumaffigisariaqarpa? Tassa qatserisartunngorniarani taamatut aamma timeq nakuusariaqarpoq. Taavalu kontorittariaqarluni aamma tamakku assigiinngitsut pisariaqartittarpagut taakku qatserisartunngorniaraangata. Tassa nukittuujunissaq taanna piumasaqaataavoq aamma immaqa tarnikkut piareersimanissaq. Tassa tamakku aamma imaattornerat tassami una apeqqutaasarami qatserisartunngorlaaq naqqaninngaanniit aallartittaramik. Taava grundkursuseqqaarlutik taamatut. Taava qaffakkaluttuinnartarput taamaasillutik. Taava aamma tassani nakuusariaqarami putsunut isertartunngortartussaagami aamma taamatut ikuallattunut. Tassa qatserisartuuneq suli sammingaatsiartussaavarput. Piorsarsimassuseq qanimut qatserisartutsialaat, tassa qatserisartutsialaat pillugu aallakaatitaq aallakaatinneqarpoq, tassanngaanniit tigulaarissaagut. Nunatsinnimi qatserisartut pikkorissartuarnissaat pingaartitarineqarpoq. Ikioqatigiittarpugut pinngitsuinnaq qimanngisaannarluta immittut. Ajunngilaq, kajaminnarpoq. 1900-oqarlammat røgdykkerinngorpugut. Kalerrisaarisoqaraangat qatserisartut pinasuartumik orniguttarput. Ima pisoqarnerani, tassa ikuallattoqarnerani, aqqusinerni ajutoortoqarnerani, timmisartunik ajutoortoqarnerani, annaassiniartarnernilu orniguttuaannarput. Qatserisartummi taakkuupput toqqissisimasumik inuunissatsinni pinngitsoorsinnaanngisagut. Qatserisartorpassuit ilagaat Qeqertarsuatsiaaneersoq ukiut tallimassaat qatserisartuusoq. Nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq, nuannareqaaq. Nunaqarfinniilli Juliusi pikkorissarsimasunik kisiartaanngilaq. Kapisilinneersummi aamma ilaapput. Qatserisartummi pikkorissartuarnissaat qatserisartuunermi pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Massakkut atisakka sungiusaatigalugit atilerpakka. Qatserisartuni arnat sulisut amerlagisassaanngillat. Henriette Ringstedlu siullerpaamik aasaq manna pikkorissaqataavoq. Iluamik pulajartorfigalugu pikkunartorujussuuvoq. Nunatsinni qatserisartut katillugit 900 missaanniipput. Qatserisartunngorniassagaannilu 18-ileereersimanissaq piumasaqaataasarpoq. Unaangut ukiut 42-ussaat qatserisartuuvoq. Pingaartittorujussuusarpara uanga sulisunni piffissaq eqqorlugu suliartortarnissaat. Ulloq naasarparput imatut arlaatigut pisoqarsimanngikkaangat nuannersumik. Kisianni aamma ajoraluartumik nalaataqartaratta assigiinngitsorpassuarnik. Qatserisartut allatuulli inuinnaammata sakkortuunik nalaataqarsimatillugit oqaloqatigiittussaatitaapput. Qatserisartuupput imaanngilaq angussuusut allatullu inuinnaapput. Kisianneqartarluni aamma ilaasa kingupiloqartittarpaat. Kisianni tamakku qaangertarpagut oqaluuserisaqartarlugit. Qatserisartullu ukua Nuummi pikkorissartinneqartut qatserisartutut misilittagaqareerput. Massakkut funktionimut Tassami pujorsiortunngornianut pikkorissaavunga. Ingerlalluaqaat. Siullermi ilissi nammineq qanoq misigivisit pikani suligassi? Uu, kia erleqinaq. Erleqinarpa? Aa. Aap. Uanga isigisakka ajora. Ersernerluinnaavikkami. Uanga aamma Sydamerikassi. Aalaannaalluni. Imminut tusaasinnaavisi? Uanga tusaalaarpara kisianni iluamik paasinerpianngilanga. Kunnak, tassa qatserisartut Nuummi imaluunniit Kommuneqarfik Sermersooq qatserisartut pisortaata ilaatigut oqaatigivaa, qatserisartut angussuunngitsut tassa inuinnaasut allatuulli. Taannartaa qanoq isumaqarfigaajuk? Tassami taamaakkami, imatut kakkanniarneq ajorpugut qatserisartuutilluta soorunami inunnut ikiuerusulluta qatserisartunut tassa ilanngunnikuuvugut. Tassa illoqarfimmi ikiuinissaq taanna pinerullugu taamatut inissisimavugut qatserisartutut. Uku inuinnaanerannut ilaatigut immaqa isigineqarsinnaagunarpoq aamma, tassami pikkunarsinnaasunik nalaataqartoqartillugu. Tassa tamakkua arlaatigut pikkunartumik nalaataqaraangatta. Taava qatserisarfimmukaraq naammassigaangatsigit suliagut qatserisarfimmut uteraangatta. Taava teorilokalimut isaasarpugut eqqartuilluta tamakku arlaat nalaataqartut annissuitillugit aamma. Angerlaannaq angerlaqqusaaneq ajorpugut, suliassagut taakkua naammasseqqaarlugit oqaloqateqaqqaarlutalu. Taamaalilluta angerlartarpugut aatsaat. Qanoq isillusi immaqa ilai nipaannerusarsimassapput, immaqa tupassimallutik. Soorlu arlaatigut qanoq immersoqatigiittarpisi aniatitsinissarsi anguniarlugu? Tassa una pinerusarparput tassa, teorilokalimukaraangatta kiap siulliuffiginerai tamakkua. Taava soorunami annissuilluta aallartittarput tassani. Taavalu annikkiartornerani tamakkua assigiinngitsut pisut tamaavisa annissuunneqartarput qatserisarfimmi taamatut immitsinnut. Taamatut qamani paariinnarnaveersaaginnarlugit annissortariaqartigit tamaasa. Sammisamiinnartussaavugut tassa Sisimiunukassuugut. Sisimiuni meeqqat inuusuttuaqqallu qatserisartuaqqat pikkorissartinneqarmata suleqatitta Ole Petersenip malinnaaffigai. Ukua naammassisut holdit tallimassarivaat. Siorna pingasoriarluta ingerlapparput, taava ukioq manna aappassaa ingerlapparput, aamma ukioq manna pingasoriartussaagatsigu pingajussaat decembarimi ingerlattussaassavagut. Qatserisartunngorniaraanni 18-inik ukioqalereersimasariaqarpoq. Qatserisartuaranngorniartullu 12-init 17-it tikillugit ukiullit peqataasinnaapput. Sisimiuni qatserisartuaqqat qulit ulluni arfineq-marlunni ilinniartinneqareerlutik sapaatiummat allagartartaarmata angajoqqaat, qatanngutit ilaatigullu aanaakkut aataakkullu najuupput. Lærer Lennart Poulsen. Ataataga qatserisartuugami aamma qatanngutiga qatserisartuaraanikuugami. Siunissami qatserisartuarusussinnaavit? Oo. Nuannaaqaaq angorussutani tamaasa anguai. Pissarsiarnerput aamma panninnut erinitsatsiulluni kiisami ullumikkut allagartartaarpoq. Ilasiaq Olsen Skifte. Angutaqqaaterput allagartartaartoq. Najoriartorpoq maanga. Qatserisarfimmi. Nuanneqaaq aamma allagartartaarneq pilluarnarlunilu. Nuannerunartikkakku taavalu siunissami ajortoqariasaarpat ikiueqqaarsinnaanngussagami. Nammineq ilaarusullutit aalajangerpiuk? Ikiueqqaarneq nuannerunartikkakku. Qatserisartuaranngorniartoqaraangat holdimi ataatsimi 12-uusarput. Ilinniarneqartartullu Najaaqqap Ilasiallu oqaluttuaritsiarpaat. Uummarsaaneq, slanginisiaarsineq, taakku allunaasamillu qilersineq, qatserineq aamma Biilersuarniittut takutinneqarput suunersut. Ikiueqqaarnermi tippimik poorsilluni, taavalu tippimik nuussilluni, taavalu imatut uummarsaalluni, taavalu qatseraluni, innermik annikitsumik qatserilluni, slanginik siarsilluni, taavalu biilinik ajutoornermi niusinissaq taavalu ikiueqqaarluni. Qatserisartuaranngorniarnerminni passutassat saniatigut inuunermi ingerlavissaminni nukittoqutigisinnaasaannik ilinniartinneqartarput. Alloriaqqinnissaminni ilinniarluarsimanissap pingaarutaa aamma tamakkua pisartsigit. Ilinniarluaraanni angusaqarluaraanni kingunerisinnaassaaq. Taavalu pingaartitarisarparput soorlu ilikkarsimagunik, uagut tunniussatsinnik imminut pattalaarnissaq pingaartitariarput, tassa imminut nersualaarneq. Ilikkagai annertusarput. Taakkulu kingumut qiviaraanni tassa oqaloqateqartarnitsinni paasivarput aamma atuarusunnerulernerani kinguneqartarsimasoq. Ikiuunnissaminnut nukissallit piumassusillit atorfissaqartippagut, tassa taamaammat neriuppugut ukua qatserisartuaqqat angisuunngorunik Poulitut, Ernitut, Ingeritullu aamma inuiaqatigiinni akisussaaqataanerminnik sulinissaminnik una pikkorissarnertik pileritsaassutigiumaaraat. Siunissami qatserisartunngorusussinnaavit? Naluara, allamik eqqarsaateqarpoq. Qatserisartuaqqat ilinniartitsisuilu sinnerlugit sinerissatsinni aamma sapaassuarsiorluarnissaannik kissaappagut, taavalu mianersorlusi naneruutit atortarumaarpasi, juullisiorluarisi. Taava ilanngutassiap tullianut ingerlaqqissuugut, suleqaterput Sika Frederiksenip ilanngutassiaanut. Tassami toqqissisimasumik inuunissatsinnut qatserisartut pingaaruteqartut Qaqortormiut isumaqarput. Sumiiffigisatsinni qatserisartut pingaaruteqarluinnartumik inissisimapput. Taamaammat Qaqortormiut aperaakka oqaaseq qatserisartoq tusaraangamikku suna eqqarsaatigisarneraat. Annaasiniartarpoq. Tassa qatserisartoq tusaraangakku eqqarsartarpunga ikuallattumik orniguttartut. Qatserisartoq oqaaseq tusaagaangakku eqqarsaatigisarpara inunnik ikiuisissat pisariaqartitsiffianni saaffigerineqaannarsinnaasut. Soorunami maani aqqusinermi ikittartut takigaangakkit immaqa ikuallateqarpoq. Qaqortumi innuttaasut 3100 missaaniimmata. Taamaammat apeqqutigaara takorloorsinnaaneraat illoqarfitsinni qatserisartoqanngitsoq. Naa, peqartariaqarpoq sumiluunniit. Naa, takorloorsinnaanngilara, tassami ikuallattoqaraluarpat ikiortissaqanngilagut annerusumik qatserisartut eqqarsaatigalugit. Takorlooruminaateqaara, pisariaqartipparput qatserisartoqarnissarput. Ingammik Qaqortumi taama illoqarfik angitigisoq pinngitsoorani qatserisartoqartariaqarpoq. Qatserisartoqarneq qanoq pingaaruteqartiginersoq apeqqutigaara. Pingaaruteqaqaaq, toqqissisimalluta inuunissatsinnut aamma taakkua pinngitsoornatik peqataagamik. Pingaaruteqaqaaq assigiinngitsutigut, qatserisartut qanngikkaluaruttami ikuallattoqarpoq illu sukkasuumik nunguppat najugassaaruttoqassaaq, taava orniguttarput qatserillutillu. Qatserisartoqanngippat soorunami ikuallateqarpat soqanngippat immaqa ajutoorujussuarnermik kinguneqarsinnaagami. Nunatsinni qatserisartut katillugit 900 missaaniipput. Naapitakkalu qatserisartunut ima nersualaarinnipput. Nersornarpoq atorfissaqartinneqarnerpaaq aamma sumiluunniit. Illoqarfimmiikkaluarpoq, nunaqarfimmiikkaluarpoq, tamarmik assigiipput. Tassa pikkoreqaat, tassami aamma nukittoqaat inuttut misigisarpassuit qatserinik assigiinngitsut, annaassiniarneri assigiinngitsut misigisaramik nukittoqaat qatserisartut. Qatserisartut nersorusussinnaavakka, nalunaaquttap qanoq iligaluarpalluunniit pisariaqartinneqaruni inoqatiminni takkuttartut. Suliaat imaannaanngitsorsuit ineeqataaffigerujooraat naammassisarlugit. Assukuluup nuannaartorisarpakka qamuuna nukeqarsimassaqaat qatserisartut. nersinartaqaat unnuami taamatut imaat. Piumassarinngisaminnik imminut qanoruna aggersagaapiloortarlutik pikkoreqaat assukuluup nersinartaakkuat suliai imaannaanngitsorujussuupput ilaanni naammattoortarlutik ikuallattorujussuarmik. Pikkorittaqaat nersornaqaat. Aasiannut toqqaannartumik attaveqartussanngorpugut. Kommune Qeqertalimmi qatserisartut pisortaat Davi Løvstrøm attaveqarfigissavarput. Hallo, Davi. Hallo. Tassa ilanngutassiat siuliani qatserisartunut tunngasut neriuppugut isiginnaarsinnaasimassagisi. Kisianni siullermik apereerusuppakkit, innuttaasunik qujaniartunik qanoq nalaataqartarpisi? Tassa ukiut kingulliit eqqarsaatigissagutsigit nalinginnaasorujussuanngornikuuvoq arlaannik pisoqarsimatillugu innuttaasuninngaanniit qujamasuttuni tusartinneqartalernikuulluta. Siornatigut nalinginnaasumik tassa qatserisartut nersualaarneqarpallaartorsuunikuunngilagut, tuppallernartarpoq massakkut innuttaasut assorujussuaq ataqqiniallutillu qujamasuttarnerat malugisartorujussuanngornikuuarput. Ilissinnut taamatut qatserisartunut taamatut nersualaarneqarneq qanoq ilissinnut nukissamik tunisisarpa? Tassami uagut qatserisartutut pisussaaffittut isigiinnarparput illoqarfitsinni inuiaqatigiit akornanni arlaatigut pisoqassapput ulorianartorsiortoqarpat annaassiniarnerit ingerlattussaallugit. Eqqarsaatigineq ajorparput uagut suliassaq qanoq ittoq ornissanerlutigu. Taavalu aamma qatserisartugut ilinniartinneqarnikuusarput ajutoorutit assigiinngitsut qanoq suliarinissaannut periutsinik ilisimarinnittunngorlugit, taamaattumik tatigilluinnarlugit taavalu qanoq suliaqarnissaanut periutsit ilinniarsimasatik atussagaat imminnut ulorianartorsiortinnatik. Taamatut suliaqarnissatsinnut qujamasuttunik oqarfigineqartarnerput kajumissaataalluni nukissanik assorujussuaq tunisisarpoq. Allarluinnarmut saattussanngorpugut tassami qatserisartunut toqqaannartumik tunnganngikkaluarpoq, kisianni tassa tarnimut katsorsaasunut nunarput pisuunnguallappoq. Elin Magnussen, tarnimut katsorsaasunngorassi asseq tassa assinik takutitsisussaagatta, aajuna ikkuppoq. Ukiut qassit ilinniarpisi? Ukiut sisamat ilinniarpugut. Taannalu suliffitta saniatigut ingerlallugu. Ukiumut sisamariarluta ullut tallimat naapisimaartarluta. Ukiut sisamat. Qassiullusi aallartippisi? 28-aalluta aallartippugut. Taava 25-aalluta ukiut sisamat ingerlasimanerani allagartartaarpugut. Taavalu 14-iulluta certifikatitaarpugut eksaminerluta. Kingulliit 11-imi eksaminerlutik aamma naammassissapput. Taanna allagartartaarneq tassa Danmarkimi imaluunniit nunatsinni siullerpaamik allagartartaartoqarpoq. Taamatut katsorsaasunngortuni. Tassa taanna immikkuullarissutigiva? Imatut immaqa oqarutta nunatsinni taamatut ingerlanneqartumik certifikatitaartoqarluni siullerpaamik naammassisoqarpoq. Danmarkimi ilinniarfik SIF-i imaattoq suleqatigalugu. Taava taanna certifikati atorsinnaalissuarput Danmarkimi psykoterapeutit peqatigiiffiannut aamma ilaasortanngorutta taamaalilluta sulinitsinni atorsinnaalerlutigu. Oqarputit sulinerpit saniatigut ilinniarlutit. Qanoq issimava? Imaannaanngilaarsimavoq ukiut sisamat ingerlanerani sulinerusani sapaatip akunnerani 40 tiimit sinnerlugulu aamma sulisarluni ilinniagassat taavalu rapportiliassat oqaloqateqartarsimaneq sungiusartussaagatta aamma oqaloqateqarnermut. Taakkua oqaloqatiginnittarnigut aamma rapportiliarisartussaagatsigit. Taamaalillutik aamma piffissami soorunami tigusillutik ilinniarfiulluaqalutillu. Ingerlannikuuagut. Imminut piumaffiginarpoq imaannaanngilaartorujussuuvoq. Kaperlattarneq pillugu sammisaqartussanngorpugut. Illoqarfikkuutaartumik kaperlattarneq atagu takulaariartigu tassa inuit ilaasa immaqa kaperlattarfimmi misiliisimanngitsut takusinnaaniassagamikku. Tassa skærmikkut nuisasumi qaammatit qanoq ilinerani illoqarfiit sorliit kaperlalertarnersut tassani takuneqarsinnaavoq. Tassa Qaanaami oktobarip naaneranilu kaperlalerpoq. Upernavimmi Ilulissat tikillugu novembarimiit kaperlattarluni. Illoqarfiillu sinneri decembarimiit januaarip tungaanut kaperlattarlutik. Kaperlanneq sammigatsigu qanittukkut assilisanik Siorapalummeersumit assinik takusaqalaassaagut. Tassa Siorapalummeersup Peter Donnerup kaperlaleruttornerani qanittukkut assilisaasa ilaat takuagut. Tassami nunatta avannarlersaa kaperlaleruttorpoq. Sammisaq pillugu maani pulaartoqarpugut, tassa tamarmik kaperlattarneq pillugu misigisaqarsimasuupput. Tassa Avanersuarmi peroriartortoq Tukumminnguaq Nykjær Olsen aamma Pituffimmi sulisimasoq Pilunnguaq Mikaelsen. Tamassa. Qujanaq. Tukumminnguaq, illit kaperlattarnera qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Nalinginnaasuummat peroriartorfigalugu soorunami allaavoq. Imatut nalinginnaasutut isiginartuuvoq. Taava allatut kitaanut atuariartorama soorlu GU-riarama qaammasutut misigisimanikuuara Aasiaat ukiuunerani, ila nuilaartuaannarpoq seqineq. Taava qaammasioqlunga eqqaamavara aana immaqa Sisimiormiortagut taarsiortut. Tassami allaavoq sungiusimasuullugu nalinginnaasutut isigalugu, taava qaamaneq aamma allatut isiginarluni. Pilunnguaq Mikaelsen, illit 2009-minngaanniit 2014 tungaanut Pituffimmiipputit. Aallaqqaammut qanoq misinnarpa? Siullermik kaperlammik misiginikuunagu Pituffimmi tikeqqaarama januaarimiigami. Taava innarnerit tamaasa amerlanerpaartaaq qiaanavittarlunga nalillugulu suna qiassitiginerlugu. Taava taamaariarmat anaanaga sianerfigigakku, paasisinnaanagu sooq qiaanavittarnerlunga innarnerit tamaasa. Taava anaanama oqarfigivaanga, kaperlakka misiginikuunnginnakkit kaperlaassimassaaq. Tassa paasivara tassa kaperlak uannut qanoq siullerpaamik sunniuteqarnera. Taaq. Issi kaperlak. Tassa ulloq unnuarlu seqernup nuissaarnera avannaani misigisassaavoq. Maanimi Aasianni maanna sila ima piffissaq annertuneq taartigisarpoq. Kaperlattarnera inuit ilaannut sakkortusinnaasarpoq. Kaperlannissaanullu piareersartuartarluni. Sakkortoorujussuusinnaasarpoq. Ingammik soorlu imaattunngikkaanni piareersarsimanngikkaangama soorlu D-vitamin annertunerulaartunik iisisalertarpunga. Taavalu lysterapi atornerulertarlugu. Qullermik qanoq. Qaamasumik miinnissaq taanna pisariaqartittorujussuusarpara. Kaperlaap nalaani taarsiortartut qasserpiaanerit kilitsisaatigineqanngillat. Taarsiornerilli nalaani ullaakkut makiffiusartup nalaani sinikkusunneq aammalu artorsarneq misigisarpaat. Uanga ingammik aamma niaqorluttarpunga. Soorlu imaluunniit niaqora oqimaatsorujussuanngorluni. Taanna misigisuaannarpara kaperlannguleraangat. Taarsiartornerminngaanniit aallartittarpoq. Paninnguaq Uummannarmiuuvoq, 36-nik ukiulik, Aasianni GUX-imi atuartoq. Naak kaperlak ilitsoqqussarigaluarlugu qasoqqasutut misigisimaleraangami inuunerminut aamma meeqqaminut sunniuteqartartoq sakkortunaartarpaa. Soorlu inuunermilluunniit aamma uninngasutut ileriasaartarami. Uanga soorlu aamma imminut kamaasinnaasarpunga ilami imaattoq nukissaqarfinnginnakku angerlarsimaffik meeqqat inganissaq sunitsarluunniit nukissaarutfigisoortarlugit. Taava taamaattumik sunniuteqartorujussuusarpugut uannut. Paninnguup inuusuttunngoreerluni taarsiorneq qasoqqaneq misigeqqaarpaa. Ukiorpaalunni Danmarkimi najugaqareerlutik ukioq 2003-mi nunatsinnut uteqqinnermi kingorna Upernavimmiilluni tamanna misigeqqippaa. Ingerlaannarlu taava malugilugu timimma artulersimagaa. Taava qujanartumik imaattumik qanoq utoqqaat illuanni taamaattoq qulleqarsimagami. Taava tassaniittalerpunga. Ilaannikkulluunniit soorlu tiimerpaaluit ullukkut siniinnarsinnaasarlunga. Kaperlaap nalaani una qaammaqqut inuppassuarnit iluaqutigineqartarpoq. Tamannalu aamma Paninnguup pinngitsoorsinnaanngilaa. Soorlu massakkutut qulleq ikumavoq. Taava taanna qulleq ikumanissaa pingaaruteqartorujussuusarpoq. Ingerlaannaq uitsitsisaavoq qanuunerpoq. Taanna iluaqutaasorujussuuvoq aamma meeqqannut. Malunnartorujussuarmik aamma taakkua soorlu aamma uummartut qanuunerpoq. Qaammat ataaseq sinnilaarlugu taarsioriarluta januaari qaammat aallartikkaangat kingumut qaammariartoqqilernera malunnarsigaangat Paninnguup pilluarneq misigeqqilertarpaa. Soorlu anersaartoqqilersinnaaneq taanna takkuteriasaartarpoq. Imaalluni qiimmarujussuarluni nukissanut tuniseqqilluni. Imaalluni, ai, yes, qaangerpara, taava tassa qaammariartorpoq. Inuuneq oqiliartoriartorpoq. Taamani misigisorujussuusarpunga uanga. Silamiinnissaralu taava aamma takkuterujussuartarluni. Sivisoorujussuarmik silamiikkusutneq takkuttarluni. Paninnguarlu siunnersuutissaqarpoq. Nukissaaleqinarsinnaasarami eqqumaffiginngikkaanni. Aamma taanna piviusuusoq taamanna kaperlap nalaani nappaa takkuttartoq. Taava taamaattumik neriuppunga aamma imaattussasoq soorlu eqqumaffigisinnaassagaat imaluunniit uitsissisinnaasasoq. Nå, immaqaana taamaakkami tassami qasujanerulersugut massakkut ila. Ukiup nikikkiartornerani, kaperlakkiartulernerani inuttut nammineq soorlu uernaqqajaaneq, niaqorloqqajaaneq, taavalu aamma immaqa misigissutsitigut nanertisimanertut misinnarsinnaasartut. Illit taanna tikeqqaarninni qiartalerlugulu misigisat, tassuunartaatigut taamaaffippit nalaani arlaatigut ikiorsiissutinik iluaquteqarsimavit? Una ilinniartunik studievejledererput Pituffimmi. Qulleqarami taakkua iluaqutissat taakkua. Tunisikkaluarpunga taava kisianni atinngitsoorpara. Tassami sungiusassaarmat sungiuppara soorunalimi. Taava kisianni ila arfinerniit tallimat tungaanut sulisaratta. Taava sorareersimagaanni silataaginnavikkami, sorareersimagaanni nerereerluni innalaaraanni qasisimalluni sinilertooraanni iteraanni nalunaaqutaq qiviarlugu ukua kisitsisaannaagamik enimiit 12-ip tungaanut. Taava allaqqasarlutik AM, PM taamaatsikuit. Sinilertoorsimagaanni iteraanni nalunaaqutaq qiviarlugu, naa, inortuivunga tuaviinnaq arpaannaq. Taanna opholdsstuemi iseraanni isersimarrat eqqarsarlugit, naa, suliartornianngittusi. Tassa Frederik Elsner eqqaatsiareerpaat orpiup ikinneqarnissaa taanna inuit sapinngisamik katersuutsineruersaarneqassasoq, kisianni pilersaarutitarpiaa taanna qanoq ippa maani Nuummi orpimmut ikitsinissaa eqqarsaatigalugu? Tassa corona aallartimmalli suut tamaat pissutsit aamma allanngorujussuarput kommunip iluani. Aamma tassa eqqumaffigineqartariaqarput iliuutsit allatullu aaqqissuusarnerit, ingammik imatut inuit amerlasuut katersuuteqqusaannagit. Nuannersumik aamma pisoqartussaavoq. Tassa orpiit tamarmik sisamanut ikinneqassapput. Taavalu aamma juullip inuata tassa brandbilersualerluni angalaartussaassaaq allatorujussuaq. Nutaarsiassatut aamma oqaatigineqarsinnaavoq tassa Tele-Posti nappartarujussuaq massakkut piareersarneqarpoq sisamanullu ikinneqartussaasalluni. Taava nunatsinni illoqarfiit inuttunersaanut tullersortaasumi Sisimiuni aamma orpik sapaatiuppat ikinneqartussaavoq. Qanorpiaq pisoqarnissaanik pilersaarusiorneq kulturip illorsuanut Taseralimut suliakkiissutigineqartoq pillugu Sisimiuni suleqaterput Ole Petersen paasiniaavoq. Adventit sapaataasa siulliat nalliukkaangat Sisimiuni orpiup ikinneqarnera inuppassuarnit najuuffigineqartarpoq. Aajukua siorna orpiup ikinneqarnerani pisarnertut inuppassuit katersuuttut. Ukioq mannali coronavirusip siaruatsaaliorneqarnera pissutigalugu inuit najuussinnaasut killeqassapput. Silami katersuussinnaasut amerlanerpaamik 250-iusinnaagamik. Taanna peqqussutaavoq Naalakkersuisuninngaanniit, immaqa nunatta aqutsisuininngaanniit. Orpiup ikinneqarnerani kommunip sunngiffimmi immikkoortortaqarfia aaqqissuisaraluarpoq. Ukioq mannali Taseralik aaqqissuussisuugallassaaq. Inuit katersuussinnaasut killilersugaanerat pissutigalugu orpiup ikinneqarnerani katersuutsitsinissaq qanoq iliorluni aaqqissuutissanersoq misissoqqaarsimavaat. Illersorneqarsinnaasumik aaqqissuussap ingerlannissaa qulakkeerniarlutigu. Qatserisartut ittua taavalu kommunimi materielgård ittua oqaloqatigereerlugit isumasioriarlugit ilumut qulakkeersinnaaneripput inuit taakkua 250 sinnersinnaannginneri. Eqqartuingaatsiaqqaarpugut ilumut piviusunngortissinnaassanerlugu, ilaa aalajangerpugut, aap, piviusunngortissinnaavarput. Orpik ikinneqaraangat inuppassuit najuuttarnerat sungiusimavarput. Ukioq mannali killiliisoqarnissaa avaqqunneqarsinnaasimanngilaq. Orpik ungullugu aamma assiaquteqartussaalluni naneruutinik. Taava taamaariarmat soorlu tassunga assiaquteqarfiup iluanut inuit isaasut billetsillit iserunik ima ittumik. Amerlaqatigiikkuutaarlutik inissisimassapput aamma. Taamaammat billetsillit kisimik isersinnaajumaarput tassunga orpeqarfimmut napparsimaviusaata tungaanut. Orpiup ikinneqarnerani najuussinnaanngitsut periarfissikkumallugit inuit internetsikkut attaveqatigiittarfiatigut toqqaannartumik malinnaatitsisoqassasoq Nuka Alice oqarpoq. Qeqqata Kommunia suleqatigalugu Qeqqata Kommuniata Facebookiatigut livestreamerneqassaaq. Inissaqanngitsut, billetseqanngitsut Facebookikkut malinnaasinnaaniassammata. Sisimiuni orpik ukiorpassuit kingulliit kommunip eqqaani ikinneqartarsimavoq. 2019-imiilli peqqissaaviup eqqaaniitinneqartalerpoq, ukioq mannalu aamma tassaniissaaq. Juullip inua biilersuarmut qatserutaasartumut ilaalluni nuannarineqaqalunilu ikitsiartortarpoq. Juulimaarlu ukioq manna aamma alutornarunartorujussuulluni. Soorunamilu tussiartoqartarpoq erinarsortoqartarlunilu. Meeqqat sutugassaannik tuniorarneqartaraluarput, ukioq mannali taanna aamma allanngortinneqarpoq. Meeqqat atuarfiini paaqqinnittarfinnilu agguaanneqassapput, taavalu meeqqat paaqqinnittarfeqanngitsut ataasinngornerminngaanniit kommunip allaffianut meeqqat pissaaneq aallersinnaajumaarput. Covid-19 aamma coronamik taagortagaarput ukioq manna sorpassuarnik nunarsuatsinni sumi tamani pisartunik allannguilluinnartoq juulleriartornerani pisartunik aamma eqquivoq. Sisimiunili orpiup ikinneqarnissaa iluatsilluarsinnaasoq aaqqissuisut neriuutigaat. Qularutiginngilarput Sisimiormiut suleqatigiillaqqissuugamik. Neriuppugut tassa taanna ataqqineqarumaartoq bilitseqanngitsut orpeqarfiup eqqaaniissinnaanavianngimmata. Aamma oqaatigisinnaavarput Avannaata Kommunianinngaanniit nalunaarutigineqarmat Ilulissani orpiup ikinnissaa assersuutigalugu inuit amerlasuut orpimmut ataatsimut katersuutinnginnissaat anguniarlugu orpiit arlallit ataatsikkut ikitsinneqassapput, taamaalillutik inuit illoqarfimmut siammarnerullugit orpimmik ikitsineq piniassammat. Tassa juullilerneranut ilisarnaatit ilaat tassaavoq oqaluffinni tusarnaartitsisarneq. Tamanna inuppassuit ornigartarpaat. Ukioq manna corona peqqutaalluni oqaluffinni juullilernerani tusarnaartitsinerit sumiiffippassuarni taamaatinneqarput. Maniitsumi ullaaq manna aalajangiunneqarpoq juullilernerani juullerpalaartumik oqaluffimmik tusarnaartitsinissat taamaatinneqassasut. Juullilernerani ima tusarnaartitsinerit ukiut tamaasa ingerlanneqartartut sungiusimavagut. Ukioq mannali covid-19 peqqutigalugu pissutsit allanngorluinnarput. Ukioq manna Maniitsumi ajoraluartumik juullimi tusarnaartitsisoqalinngilaq. Tamanna ilagiissinniissaasuniit aalajangerparput ukioq manna pissanngitsoq. Pissutigalugu inuit 100-iut sinnerlugit najuussinnaannginnatta. Juullilernerani tusarnaartitsinissaagaluaq covid-19-imut sillimaniarneq peqqutigalugu taamaatiinnarneqarnera ullumi novembarip 26-ani aalajangerneqarpoq. Taamaatiinnarnera assut uggorivara nuannertuaannarmat nuannertussaagaluarlunilu. Ja, annaasaqartutut misigiumaarpunga. Qularinngilara Maniitsormiorpassuit aamma taamatut misigisaqarumaartut. Palasi Paama Andersen, november 2019-imi Maniitsup oqaluffiani palasinngortoq. Siorna Maniitsumi juullilernerani tusarnaartitsineq imatut eqqaamavaa. Nuanneqaaq, pikkunaqaaq juullimi tusarnaartitsinertalimmik peqataalluni. Juullilerneranimi tusarnaartitsisarnerit kikkunnut tamanut sunniuteqarluartarnerat palasip qularinngilaa. Juullimut qilanaartuutaasorujussuupput. Soorlu paasiartuaalerlugu juullilersoq tamanna meeqqanut inersimasunut utoqqarnullu nuannertorujussuuvoq. Juullilernerani tusarnaartitsinissaq unitsinneqaraluartoq periarfissat allat mattunneqanngillat. Ilaatigummi eqqaaneqalaareernikuuvoq juullerpalaartumik tussiaqattaartunik immiussisinnaaneq. Aaqqissuisoqassanersoq suli taanna tikinngilarput. Kisianni imaassinnaavoq assersuutigalugu inuusuit nipaat imaluunniit arlaat oqaluffik atorlugu juullerpaluttumik tussiariartut tussiaqattaariartulluunniit. Tamanna ammaffigivarput. Maniitsumi oqaluffimmiit maanna Nuummi Hans Jerup Oqaluffianut toqqaannartumik attaveqarpugut, tassaniipporlu Nuummi ilagiit sinniisaanni allatsi Kristian Petersen. Kristian, juullimut tusarnaartitsisarneq Nuummi ukioq manna qanormita aalajangiiffigineqarpa? Tassa nalunngilarput covid-19 peqqutigalugu sorpassuit unitsinneqartut. Taavalu aamma uagut ataatsimiittarnitsinni tamakkua eqqartortarsimavagut, taavalu kingullertigut aalajangersimalluta isersimasinnaasut ikittunnguummata taava unitsiinnartariaqarlugu. Tassa eqqaasinnaavara peqataasussat 50 sinneqareeramik erinarsoqatigiit maani. Taava 40 sinnilaaginnarlugit isersimassappata ajoqami. Taava inuppassuit nalunngilarput taamatut juullimik tusarnaartitsinermi iserniuttartut. Taava una oqaluffimmi tusarnaartitsinissaq taamaatiinnarneqarmat decembarimi qaammataani oqaluffimmi pisartut assigiinngitsut qanoq pineqassappat? Tassa taakkua ammaffigaavut sapaassuarmi naalagiarfissat, kisianni imaat killeqarput aamma. Soorlu massakkut issiavinni issiasinnaasut bænkini tallimaannanngortinnikuuagut. Taavalu ataasiuttarissat avissaartiterlugit. Tassa 100 taakkua naammatsinniartussaassavagut. Taava aamma ileqquusut ilagivaat apersortittussanngortut, taakku aamma naalagiaqatigiissinneqartarput, taakku qanormita pineqassappat? Tassa ulluni makkunani ingerlanneqarput taakkua. Kisianni soorunami ataatsikkoortinneqanngillat, immikkoortiterlugit maani oqaluffinni sammisassaqartinneqarput. Tassa sapaassuaq siulleq aana qallilluinnarpoq. Naalagissani inuit isersimasinnaasut taakku amerlassusaat killeqartut eqqaatsiariikkat qanormita aqunneqassava? Tassa Nuummi ilagiit sinniisaat matumiissapput aammalu neriuppugut Nuummi qatserisartuninngaanniit ikiorserneqassalluta. Massakkumut suli iluamik paasisaqanngilagut, kisianni ikiortissarsiorput ittuat. Aamma juullip ulluini oqaluffiit inuppassuaqartarput. Taava naalagiarnissat taakku amerlassusaat qanoq pisarnertut innassava? Tassa taakkua sapaassuit taamatut inissisimagallarput. Tassa arlaatigut susoqariarpat tassa iniuseqarnissarput tullinnguukkumaarpoq. Nå, tassa aamma nalunngilarput illit aamma nipilersortartuussutit. Maanna juulleriartornerani tusarnaartitsinerit aamma arlaliusaraluarput aamma juulli ukiortaallu akornanni. Tamakku tusarnaartitsisarnissaq qanoq eqqorneqarput tigippammita? Eqqorneqangaatsiarput, uanga aamma malugivara soorunami. Massakkut decembarip tassa ingerlanerani tusarnaartitsilaartussaassaanga kisianni inuit immaqa 40 50-iinnaat taama isersinnaasut. Eqqissisimanerusunik imatut tusarnaartitsineq immaqa atuunneruvoq, malunnartorujussuuvoq, aamma nipilersoqatikka nipilersortartullu amerlanerit aamma maqaasivaat imatut inupparparujussuarnut appisimaarluni. Kisianni aamma allatut ilikkarnarpoq. Maanna inuussutissarsiornermi ilinniarfik Inuili Narsamiittoq attaveqarfigisussanngorparput. Taanna pitinnagu ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Inuili tassa inuussutissalerinermut ilinniarfik Narsamiippoq. Tassalu Unnia Inuilimi ilinniartut atualeqqaaraangamik ittuukuloqqaalaartartut. Inuussutissarsiornermut ilinniarfik Inuili 1989-imi pilersinneqarpoq. Taqqamani ilinniartut 70-it inissaqarput. Atagu iserluta paasisassarsiorfigilaariartigu. Ingeri, sumukaatilerpinga? Angallatitaalerpakkit. Yes. Inuilimi sulisut 30-35 missaanniipput, allaffimmiut eqqiaasut ilinniartitsisut pitallillu. Ingeri ukiut 18-it missaanni Inuilimi suliffeqarpoq, Ingerillu suliffia tassalu Inuili takornarialaariartigu. Igaffimmukalaalerpugut. Aajukua aneraangassiassanngornian. KNR-minngaanniit. Taava aana igaffipput. Tassani amerlanertigut skolepraktikkertuutigut suliaqartarput. Massakkullu piareersartupilussuupput aqagu ammanissatsinnut. Ingeri uterfigeqqissavarput. Inuilimi ilinniartut 52-it akornanni ilasunngorniaq Ole Kaali piareersartoq naammattoorpara. Massakkut ukua neqit piareersilerikka ulloqeqqasiornissaannut thaifoodiliulertugut. Taava piksumaavi kingusinnerulaakka taakkua suliarissapput. Inuussutissarsiornermi ilinniarfimmi Inuilimi igasunngorniarneq, iffiortunngorniarneq allatigullu nerisassiornermut tunngasunik ilinniarfiuvoq. Aamma ukua grundforløbertut piareersarput aqagumut. Inuilimi ilinniartut ilinniariartorlutik tikeqqaaraangamik ittooqqaartartut allaffimmiut oqaatigaa. Aallaqqaammut ittoortukasaallutik pisarput. Aappassaani takkuukkaangamik soorlu qangarsuarli maaniinnikut. Nuannertaqaat. Ilikkavillartillu aallartarput. Ilaana peroriillutik aallartarput. Ingerip angalteqqilaassavaatigut. Tassa kantina. Tassa aqagumut tassani nerisillutik tuniniaasussaagamik. Aana ilinniartitsisuat Kaalaarannguaq. Aqagu Inuilimi juullilernerani niuffatsitsineq nalunaaqutaq 11-iit pingasut tungaanut ingerlanneqassaaq. Maannalu tassa Inuilimut toqqaannartumik toqqaveqarpugut. Tassaniippoq Inuilimi ilinniartitsisoq Kaalaarannguaq Petersen. Kaalaarannguaq, juullilernerani niuffatsitsineq aqagu ingerlatissavarsi, taanna eqqaatsiarneqareerpoq, qanoq piareersartigigasi maannamut? Ilinniartut piareersarnikorujussuupput. Assigiinngitsunik sanaartorlutik. Tassa piareerput aqagu. Tassa ilinniartut peqataatillugit taanna niuffatsitsineq ingerlarneqartannguatsiarpoq. Suu, tassa ukiut tamaasa ingerlanneqartarpoq. Nuannersumik ingerlattuaannarpaat qiimasaarlutik. Tassa nuannisartartorujussuupput. Inuili tassa ilanngutassiami takusaqarfigitsiarparput. Inuussutissalerinermut ilinniarfik Inuili ilinniarfigissallugu qanormita soqutigineqartigiva? Soqutigineqartorujussuuvoq ukiut tamaasa inuit allanngoraannavittarput. Taava ilinniakkat aamma assigiinngitsuugamik soqutiginerulorujussuupput. Taava ilanngutassiami aamma soorlu takutsiaripput, ilinniakkat toqqarneqarsinnaasut arlaliupput. Sorlermita ilinniarfigissallugu soqutigineqarnerusarpa? Malunnartarpoq ernæringsassistentit hjælperillu ingerlanneqarluartut. Taava aamma ingasunngorniat ataasiakkaajunerusarput neqaarniat saaffiginnittarfimmiut iffiortullu. Kaalaarannguaq Petersen, qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagatsigit, maannalu aamma ilinniartut ilaat oqaloqatigilaartussaassavarput. Siutequtai atitilaanngualaariarlugit taanna oqaloqatissarput tulleqerniinnannguaq piareerissaaq. Tassalu Aamma ilanngutassiami aatsaaginnaq takutsiagarput ingasunngorniaq Ole Karl Jensen. Tassa ingasunngorniaavutit, soormita ilinniagaq taanna illit toqqarsimaviuk? Soqutigigakku igaffimmiinneq, iganeq. Igariaaseq sorleq illimmita nuannarineruviuk? Massakkut una sapingalinnut nerisassioriaatsit taakkua soqutiginartittorujuuakka. Tassa aamma sapikkat ilaa arlalissuusinnaasarput, ilaasa laktose imaluunniit nerisassanut akut assigiinngitsut sapertarpaat, qanoq tamakku iserfigitigisarpisigit? Massakkut una atuagarsarnitsinni tunngaviunerusut iserfigiartorpunga. Una siunissami atuagarsarnissatsinnut itinerusumik sammisassanga. Iggassilluarniarna, iggassassatit iluanaat. Qujanaq. Nunatsinni ilinniarfiit pisoqaanersaat Ilinniarfissuaq ukiunik 175-inngortorsiorpoq. Maani isersimaqatigaarput ilinniarfiup pisortaa Britta Lohmann. Tassa ukioq 2020-miippugut, Ilinniarfissuup inuiaqatigiinni pingaarutaa qanormita annertutigiva? Pingaartorujussuuvoq. Aamma ilinniartitsisunngorniat aqqusaartaramikku inerikkiartorneq, isummersorsinnaaneq. Taava naammassigunik imaanngilaq atuarfimmiiginnarnermini tassami sulissasut, kisianni aamma inuiaqatigiinni aamma sunneeqataasinnaallutik. Isumaqarpunga. Ilinniarfissuaq ukiut ingerlaneranni tassa maanna ukiunik 175-inngortorsiorpoq. Ilinniarfissuullu aallarteqqaarnerata oqaluttuassartamininngua maanna takusaqarfigeqqaalaassavarput. Ilinniarfissuaq nunatsinni ilinniarfiit pisoqaanersarisaat ukioq 1845 aallartippoq. Aallarteqqaarami Nuutoqqami maanna naalagaaffiup sinniisuata illuani inissisimavoq. Ukiut marluk qaangiutiinnartut ukioq 1847 illuuna iserterfigaat. Maanna biskoppip pillorsua Annaassisitut oqaluffiata sanianiittoq. Ilinniartitsisutut ilinniakkamik naammassinnittut assilitiffigissallugu qinertuagaa tassaavoq una illu, Ilinniarfissuup 1907-miit illutaa. Ilinniarfissuaq ilinniartitsisunngornianut ilinniarfiusoq 1950-ikkut ingerlalernera tikillugu aamma ajoqinngorniarfiusarpoq. Tassa ajoqit aamma ilinniartitsisutut siornatigut sulisarmata. Inuiaqatigiinni killiffik Ilinniarfissuarmi ilinniakkap imarisaanut sunniuttarpoq. Nunatsinni atuarfeqarneq pillugu inatsit 1905-imeersoq najoqqutaralugu ilinniartitsisunngorniat qajartornermik ilitsersuussisinnaanissaat ilanngunneqarsimavoq. Inuiaqatigiittut aaqqissuussaanerput taamanerniit allanngoqaaq. Meeqqat atuarfianniit ilinniaqqiffissatut toqqagassaqarnerulerpoq atuartuunerup nalaani piareersarfiusussanik. Aamma atortorissaarutit soorlu iPadsit qarasaasiallu atorlugit atuartitsineq ingerlasalersoq Ilinniarfissuaq ukiunik 175-inngortorsiorpoq. Britta, ukiut 175. Taakkumita ukiut ingerlaneranni ilinniartitsisut qassit naammassisimassappat? Asukiarluunniit naluara. Kisianni tamatta nalunngilarput naammanngitsut naammassinikuusut ullumikkut ilinniartitsisorpaaluit suli amigaataapput. Eqqaamallugu Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqartarpoq, marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatitseqqissaagut.